I hej, cześć, witajcie, a to jest start nowego serwera w Shakes and Fidget. Ten serwer jest tak jakby... No tak, on jest na 28 dni i to jest serwer, gdzie się po prostu szybciej wbija levele i szybciej golda, tak. To jest oficjalny serwer, nie żaden taki podrobiony, więc... No, dobra. Levele będą skakały bardzo szybko. Dobra, tu mam jakiś sklep. Nic nie kupujemy, dobra. Tam później lochy nagram pewnie, jak porobię poziomy. I nagram lożki, dobra. Zaraz mamy misję, paatakujemy sobie trochę, ulepszymy postać, no i do ataku. Żeby tam się wbić jak najwyżej. Dobra. Misja zrobiona. Easy win. Z 2 poziomy wbiło, jak nie więcej. 3 poziomy. Dobra. Damy trochę w skilla może. Słuchajcie, to strasznie laguje na fonie, albo mi się zdaje. A nie, to źle robię po prostu. Boże. Założymy to, słuchajcie. Wyposaż. Dobra, wyposażeni jesteśmy. To idziemy sobie tu zaatakować kogoś. Janusze YouTube. Dobra. Zaatakujmy sobie może tego typa. Dawaj go. Dobra. Jep. A. Było sobie życie, tak. Już nie ma. Dobra, przegraliśmy. O, spoko różdżka. Dobra. Jest naprawdę dobra. Kupmy sobie coś. Weźmy nowy towar. Taka sama jak tam. To nie kupuję. Pancerz 11. Dobra, wiecie co? Kupię sobie. I załóżmy to od razu. Dobra. Co to jest? Kowal. Dobra. Zaraz nam się misja zrobi, a da się to pominąć grzybkami, sorki. To pominę, jak się da, nie da. Dobra. Sprawdźmy, jak to jest pierwszy i jaki ma już poziom. Pewnie 20, no. Jakieś kozaki tu wbijają, wiadomo. To jest serwer międzynarodowy taki, to... No. Dobra. Kurde, laguje mi ten serwer. Ogólnie ta wersja Shakesa mi na fonie laguje. Ajajajaj. Masakra. Dobra, trudno. Pada na strzała, nie na 2. Dobra. Robimy sobie kolejną misję. Ale dużo doświadczenia, super. 6 poziom, wow, ale my dobrzy. Dobra. Wyposaż. Ja bym sobie trochę w skilla dał. W inteligencję. Dobra. I w wytrzymałość. Dobra. Jest spoko. Sprawdźmy sobie ten ranking, bo nie wiem jak to wygląda. Szukaj według pozycji. Boże, jak my nisko jesteśmy. Masakra. Jak wbijemy się do top 1000, to będzie naprawdę sukces. Dobra. Pierwsze miejsce. Masakra. Nie przeszukam tego chyba. Dobra. O, dużo doświadczenia, ale fajnie. Levele skaczą szybko, naprawdę. Już 7 poziom. Wow. Dobra, a my spróbujemy wyszukać pierwsze miejsce. Kolejna próba. I może tu nacisnę. Wyszukało? Wow, 13 poziom. Golden Boy. No spoko. Sprawdźmy gildię. Są jakieś polskie? Czech Team, Czech Legion. Żołnierze wyklęci. Wbijamy do niego. Kontakt. No nie. Jak tu się dołącza do drużyny? Boże. Masakra. Jeszcze raz. Gildia. Żołnierze wyklęci. Profil gildii. Ja chcę tu wbijać do nich. Nie mogę. Dobra, trudno. Nie, to nie. Zaraz sobie na ręce powalczymy. Tylko może trochę skilla tam nawalmy. Ok. Wytrzymałości trochę. Do 300, dobra. Inteligencja. Do 100 nie da rady. O, kupię sobie tego. Zwierzaka. Tylko gdzie to było?
Tu nie, tu. Za 5 golda tego. Gdzie to jest? Tutaj. To za chwilę. Dobra. 11 golda, wow. Dobra. Bierzemy tą misję. 10 poziom już jest? 8. Dobra. Kupujemy sobie zwierzaka. Może kupmy tego. Dobra. Doładujmy sobie do 100 obrażeń. Chyba nam golda nie starczy. Albo już starczy. I jest, dobra. To jeszcze tą misję robimy i jakiś atak walniemy i koniec odcineczka. Taki trochę nudny, no ale... Dobra. O, jeden grzybek, to się nam zwróciło. Dobra. Zaatakujmy. 8, 8, 7. Wiecie co, zaatakuję sobie tak z rankingu kogoś tam. O tak. Dobra. Pierwszy poziom. Pewnie z nim przegram. Za grzybka. Zawalczmy. Wow, ale kryt. Ale punktów w rankingu. Wow. Wow. Naprawdę wow. Atakujmy. Aha. No to nieźle. Dobra, jeszcze jeden atak na 5 poziom. Master.pl. Atakujemy typa. Dobra, słuchajcie, wygramy to. Na chillku. No. Zajebałem go, dobra. Słuchajcie, ja kończę odcinek, później widzimy się. Będziemy sobie robić lochy, więc no. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.